Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 89 splikashon. Etan, Eitan, Iten tambe ta di e tribu di Esra. I el a dediká e poema aki na Rei David, puntrando Dios kon a para ku e fieldat p'e rei aki. Eitan tambe ta hòmber masha sabí ku a funda un di e promé kornan den tempu di Yedutan. Heman i Etan tabata ta di e pueblo di Esra, yunan di Zeran, segun Promé Krónikanan kapítulo 2 versíkulo 6. Yunan di Huda, i tabata parti di e tribu di Levi ku tabata ta, pues, poné apartá pa alabá Dios. Nan tabata lider di e famia i a haña chèns pa kanta salmonan den e kas di Rei David. Dios ta un Dios inkomparabel i tin un pakto ku David. Den versíkulo 3 e ta bisa, Mi a sera un aliansa ku e hòmber ku m'a skohe, David, i m'a hura David ku mi lo mantené e desendensia di dje pa semper. I pa semper un di nan lo sinta riba su trono. E pakto aki a kuminsá den Éksodos 19, kaminda Dios ta aparesé riba Seru di Sinaí, manifestá, mustra su mes na Moisés i e pueblo tabata tin mag wak e. Pero promé mester a purifiká i Aaron a ser yamá i a duna e pueblo e dies reglanan pa biba bon ku otro via di Moisés. Saul, ku tabata ta rei pa motibu di su desobediensha na Dios, e reino mester a kai pa un otro por a subi, pues un otro rei por a subi. I rei David a ser skohí pa e reina i su desendensia reina pa semper. Den Promé Samuel kapítulo 13 versíkulo 14 ta bisa ku reino di Saul no ta dura. Señor ta buska un hòmber na su agrado i a nombr'é hefe di e pueblo di Israel. I asina ei Dios a sera pues e pakto entre e ku David pa David por sigui reina i e palabranan a bira realidat. Dios ta haña alabansa pa su fieldat i su mahestat. Gloria i fortalesa di Dios, hustisia i derecho, bondat i bèrdat ta fundeshi di Dios su trono den shelu i den tera. P'esei, hòmber ku no ta reina i manehá den virtutnan aki di Dios, e famia, organisashon, grupo, klup òf nashon, pais, lo bai malu. Hopi hende ainda no ta komprondé e profundidat di e maneho di un teritorio i nan no ke skucha Dios. I ora nos sera nos kurason p'e, kosnan robes lo pasa. P'esei, hòmber i muhénan di Dios mester para fuerte, hopi fuerte, i defendé loke ta di Dios. No nenga i mengua ku kosnan ku no ta di Dios. No nenga Dios i no mengua ku kosnan ku no ta di Dios. No mengua ku gruponan ku no tin Dios na promé lugá i ku ta sigui Dios. Hendenan ku ta biba sin Dios, nan mester konosé Dios, ken Dios ta, pa nan tambe por siguiele. Pasobra si no kosnan ta bai robes i malu. Nos a mira atrabes di historia, historia konta nos esaki i a siña nos kon Dios lo aktua. Pues no hasi manera e historia no ta real i ku e no ta no a pasa i ku awendia ta otro. Pasobra e historia ta sigui bini. Dios su modus operandos lo no kambia. Ta nos manera di pensa i nos manera di hasi ta kambia kada bes. Hende ta nase, hende ta muri. Hende lo bini, hende lo bai. Lidernan ta nase, lidernan ta muri. Generashonnan nobo ta lanta, nan ta bini i nan ta bai. Pero Dios ta keda pa semper, pa tur eternidat. P'esei e ta Dios, Kreador di shelu i di tera. Vishon pa un pueblo ta loke tur lider mester tin. Vishon pa un grupo, vishon pa un skol, vishon pa loke bo a haña den bo man pa manehá, vishon pa bo famia, pa un un klup. Dios ta duna nos e yudansa i den e vishon nos por mira kiko Dios ke i lo bai hasi. Eitan a mira kon Dios lo usa David, kiko Dios ke hasi ku David. Historia lo ripití, pero mester siña di pasado. Mester a siña di e lèsnan aki pa no sigui hasi e mesun fayonan i erornan. Hopi kos nos por deal kuné mas mihó si nos por siña di nos antepasadonan i nos siña di e fayonan ku a wòrdu hasí. Bendishon ta kai, promesanan di Dios lo kumpli ora ku e pakto ta den un krísis i mester sigui kere, spera i konfia Dios te ora e pakto realisá i e promesanan bira realidat. Ora pa restaurashon, ora pa yudansa, pa miserikordia, Dios semper lo yuda. Anto nos mester kere den lokual ku nos a siña di nos antepasadonan, di e pueblo di Israel, e historia ku nos a pasa den ku e pueblo aki, anto e ora ei nos por bai mas mihó i mas próspero i nos no ta hasi e mesun fayonan di bolbe kai den desobedensia òf den idolotria i otro kosnan mahoso ku ta destruí un famia, un pueblo, un grupo, un nashon. Have fun with the journey.